Хәерле кис, хөрмәтле әхирәттәр. Мин һеҙҙе өйрәнсек мәктәбенә аулыҡҡа саҡырырға булдым. Минең исемем Гөлнур. Һуңғы арала коронавирус ауырыуына бәйле рәүештә бөтәбеҙ ҙә теләһәк тә, теләмәһәк тә өйҙә ултырырға мәжбүр булдыҡ. Тап шул ваҡытта мин бәләкәй ваҡыттан үҙем өйрәп киткән шөғөлдәрҙең береһе сигеү менән яңынан шөғөлләнә башланым. Иҫкә төшөрөргә тура килде, сөнки ваҡытты үткәреүе ҡыйыныраҡ ине. Ошо сигеү менән булған ваҡытта мин YouTube каналында бик күп ҡул эштәре тураһында видеоканалдар ҡараным. Ошо видеоканалдарҙы ҡарайым рус телендә, татар телендә бер генә видеоканалды тапманым, мин күрмәнем, башҡорт телендә бер генә видеоканал тапманым, күрмәнем. Тик рус телендә ҡараным. Әлбиттә, сит ил телдәрендә мин ҡарай алмайым, сөнки мин сит ил телен өйрәнмәгәнмен. Тап ошо мәлдәрҙә минең башыма һорау килде. Ни эшләп беҙҙең башҡорт телендә ҡул эштәре тураһында YouTube канал бер ҙә юҡ ул. Ни эшләп беҙ үҙебеҙҙең тыуған башҡорт телендә ҡул эштәре тураһында иркенләп аралашмайбыҙ, бер-беребеҙ менән һөйләшмәйбеҙ дип. Шунан осраҡлы рәүештә үҙемдең таныштарым, дуҫтарым, туғандарым араһында һораша башланым. Һеҙ ҡул эштәре тураһында башҡорт телендә видеоканал ҡарарға теләр инегеҙме тип. Әлбиттә, ҡул эштәре менән шөғөлләнгән, ҡул эштәре темаһын яҡын күргән кешеләр аҙ. Хәҙерге заманда ҡул эштәре менән әүрәгән кешеләр, бына ысынлап та күңеленә яҡын күргән кешеләр генә шөғөлләнә. Элек һәр бер ҡатын-ҡыҙ сигергә, тегергә, бәйләргә, белергә тейеш булған. Хәҙер магазинда бөтә нәмәне һатып алыу мөмкинселеге булғанға күрә, кемгә был шөғөл яҡын, шулар ғына ҡул эштәре менән булаша. Шулай башҡаларҙан һорашып, белешеп, мин ысынлап та беҙҙең башҡорт телендә берәй канал булһын әле тигән уйға килдем. Әлбиттә, ошо уйымды артынан үҫтереп ебәрәм, сөнки мин һеҙҙең менән башҡорт телендә ҡул эштәре тураһында һөйләшергә теләйем. Мин үҙем һуңғы арала шул сигеү менән шөғөлләнә башланым. Һәм сигеү тураһында беҙ һеҙҙең менән һөйләшеп, кис ултырғандай аралашып, бер-беребеҙ менән телефонма, ноутбукма, башҡа берәй смартфондың экраны ашамы, бер-беребеҙҙе күрешеп, хәлдәр белешеп, аралашып торһаҡ күңелле булыр ине тип уйлайым. Сөнки бер-беребеҙҙең фекерен ишетер инек, бер-беребеҙҙең уйын белер инек. Туғандар, яҡындар, таныштар, дуҫтар араһында ла һинең шөғөлөңдө яҡын күргән, аңлаған кешеләр аҙ. Шуға күрә һинең менән бер уйлы булған кешеләрҙе ишетеп, күреп тороу рәхәттер ул тип уйлайым. Шуға күрә, дуҫтар, бына ошолай бөгөн тәүге видео яҙма яһап, YouTube-ға һалырға үҙемә ҡыйыулыҡ йыйҙым. Һәм әлбиттә, был каналдың төп үҙенсәлеге тип мин әйтергә теләр инем, ҡәҙерле әхирәттәр. Әйҙәгеҙ, беҙ һеҙҙең менән башҡорт телендә, әҙәби телдә генә һөйләшмәйек, диалект телдәрендә иҫкә төшөрәйек. Бына мин үҙем килеп сығышым менән тамырҙарым ғәйнә ырыуына барып тоташа. Әле йәшәп ятҡан ерем Әйлеләр урынында, уларҙың тарихи урынында, йәшәгән ерендә. Шуға күрә үҙем сығышым менән Ҡариҙел районынан, йәшәгән урыным Салауат районы. Мин һеҙгә Ҡариҙел дәрсәлә, Салауаттар сала, төрлөсә һүҙ әйтеп ҡарармын. Һеҙҙең яҡтарҙа нисек һөйләшәләр, ҡайһы бер атамаларҙы нисек атайҙар. Һеҙ ҙә миңә шул турала хәбәр итерһегеҙ, яҙырһығыҙ. Бына ошондай аралашыу йәнле лә, күңелле лә булыр тип уйлайым. Хәҙер иҫегеҙгә төшөрөп үтәм. Әлеге лә баяғы ошо коронавирусҡа бәйле үҙ изоляция ваҡытында иҫкә төшөргән тәүге ҡул эшем «Искусница» тигән фирманың схемаһы ине, уның наборы ине. Бына ошо набор тигән һүҙҙе мин әлеге лә баяғы башҡорт теленә нисек тәржемә итергә белмәнем дә, ул моғайын йыйылма булалыр инде. Был йыйылманың эсендә бына ошо канва бар ине. Әлбиттә, схемаһы. Бына ошо мулина ептәре бар ине. Энәһе юҡ ине. Энәһен, әлбиттә, мин ҡул аҫтында булған энәне ҡулландым. Был йыйылманы мин күптән һатып алғайным. Хәҙер хатта иҫләмәйем дә нисә йыл икәнлеген. Мин уны ҡыҙымдың
язуы матур булһын өчен уны кул эшенә өйрәтәм дигән ниятте хатып алгайным. Кызым 1 класска керердән алда булгандыр әле ул. Хәзер минең кызым 4 класста тамамлана, әмма бына кул эшенә тап шакмаклап сигүгә уның кызыксынуы бердә уянманы. Шуңа күрә был йыелма бушка ята дип, мин уны тартып сыгардым да яз көне, апрель айында. Баксыла кардар эремәгән, өйдә эш беткән. Әмма балаларның янында һәр вакыт булырга кирәк ине был дистанцион укыту вакытында. Бана шул вакытта мин балаларны тыңлап утырдым, ничек өйгә эш эшләгәннәре. Акырын гына сигеп утырдым. Бана күреп торасыз, ошонда фломастер эзләре бар. Мин аны кызыма өйрәтеп маташкайным. Схемаһын ул бит инде безнең менә шундый бәләкәй шакмактарда сига алмый. Шуңа күрә бундагы бер шакмакта мин 4 шакмак итеп күсереп, уга схемаһын фломастер менән күрһәтмәкчеле булгайным. Барыбер уның күңеле ятманы был шөгыльгә. Шуңа күрә үзем эшләп беттем. Әмма кызганыска каршы ошо фломастер юылманы. Шул килеш калдырга туры килде. Канваһы бәләкәй генә ине. Ситтән оверлок үткәрелмәгән, ситләтелмәгән. Мин аны үзем менә кул менән ситләтеп сыктым. Менә ошондой матур аны бер картина килеп сыкты. Минең үземә бик охшай. Мәктәп елдарыннан һуң, бына үзем укып сыккандан һуң эшләгән тәүге сигү кул эшем бул минең. Әйткәндәй, сигү дигән һүз төрле яктарда төрлесе әйтелә. Бына мин үзем туып үскән Каридел районында, урман ягында. Ошолай шакмаклап сигүде бездә сигү дип әйтәләр. Ә инде тигедәйне әйтеп, шыма ситсала, сиккәнде мәрү дип әйтәләр. Шуңа күрә бана моныһы минең өчен вышивка крестиком сигү, а вышивка гладью минең өчен ул мәрү. Әмма күп яктарда вышивка гладьюла, вышивка крестиком да сигү дип йөртелә икән. Бына башкалардан һорашып, белешеп, мин шуны белеп калдым. Әмма минең өчен барыбер шакмаклап сигү ул сигү булып каласак, тигез генә ситсала сигү минең өчен ул барыбер мәрү буласак. Баласактан шулай һәңгән минең хәтеремә, аңыма, һәм шулай булып каласак та. Бына ошо наборды сиккәндән һуң, әлбәттә тик ятып булмай, тагы бер наборды мин сиктем. Бына ошо набор. Был бәшмәк матур гына килеп сыкты минеңсә. Әгәр дә бына был роза сискәһендә мин аз гына схемаһында бер урында яңлышып киткәйнем. Әмма барыбер уның яңлышканы һизелмәй матур гына сыкты ул. Бына был бәшмәкте мин тулыһынса схемаһына нисек төшерелгән, шулай итеп сиктем. Был шулай искусница дип аталган йыелма. Искусница дип сыгарган фирманың йыелмаһы. Бына ошо канваһы бар ине. Был 14-нче аккаунт шикелле. Онда номеры язылмагайны, нидең канваның аккаунтының. Аккаунт. Әлбәттә мулинылары бар ине. Инәһе юк ине, булган инәне мин кулландым. Һәм схемаһы бар ине. Миңа улар бик охшаны. Бuna ихластан күңелемде алып, ашыкмай гына мин уны башкарып сыктым. Шулай бу канва ситләтелмәгән. Хәзер миңа уны ситләтеп сыгарга кирәк. Һәм алак, белмим, бер юрынга картина һәм куермынмы. Моин белгәс кенә бер фоторамкага куермын. Чөнки кешеләр үзләренең башкарган кул эшләрен төрлесе кулланып матур-матур әйберләр эшләйләр. Бына әйбер тоткысы, өстәл япмаһы, мендәр ташы. Мин әлегә ул тиклем осталыкка барып җитмәгәнмен. Шуңа күрә мин үземдә әлегә өйрәнсек дип кенә атайм. Бәләкәй сактан хәтеремә һәңеп калган әсәем өйрәткән бына ошо шакмактарды эшләүдән беләмен мин әлегә. Шуннан әлегә ары китмәгәнмен. Әмма киләсәктә күбрәкте белергә, алгарак ынтылырга теләгем бар. Бына булар минең иң тәүге башкарып сыккан кул эшләрем булды. Һәм әлбәттә минең бәләкәй сакта әсәем өйрәткән шөгыльләрне исемә төшерергә туры килде. Буларда башкарыр өчен кораллар да кирәк. Шуларда һеҙгә күрһәтеп үтәргә теләйем. Бына был коралларны әлеге мәлдә бында минең кызымның сигүе урынлаштырылган. Шулай поетка менән сигү уга бик охшай.
Әлбәттә, шакмак менән тик оҡшамаһа ла, бына шулай пайетка менән ябай ғына һүрәттәрҙе башҡарып сығыуға бик оҡшай. Һәм уның һүрәтен мин әлегә үҙемдең киргегә урынлаштырғанмын. Был кирге нисәнсе йылда минең ҡулыма килеп эләкте. Мин уны ҡайҙан һатып алдым, мин уны хәҙер хатта хәтерләмәйем дә. Әммә был кирге мин кейәүгә сыҡҡанға тиклем миндә бар ине. Мин аны Өфөлә һатып алған иң тәүге зиннәтле әйберҙәрҙең береһе булғандыр инде ул. Мин хәҙер хатта хәтерләмәйем дә. Әммә нисә йыл үтһә лә, бирнә булып миңә килде ул, кейәүгә сыҡҡаныма 21 йыл хәҙер. Ошо 20 йылдан артык минең ҡулымда йөрөй был кирге. Үҙ ваҡытын көткән инде, күрәһең. Ул шул тиклем ныҡ, ул туҡыманы һәйбәт тота. Бына ошонан уның пружинкаһы еңел генә борола. Сөнки замана киргеләрен ҡарайым мин, улар тиҙ генә ҡайһы береһе бына ошонан ярылып сыға ла, аҙаҡ уже ҡулланышҡа ярамай. Ә был шул тиклем һәйбәт булды. Бына хәҙер һеҙгә һүтеп күрһәтәм. Туҡыманы ныҡ һәйбәт тота, тығыҙ итеп, бына ҡарағыҙ. Бына уның эсендә, шунда бер, нисек әйтәйем икән, башҡортса ниндәй һүҙҙе табып, ярыҡ тип әйтәйем инде. Үҙенә бер ярығы бар. Бына ошонда туҡыманы ултыртаһың да, ә бына эске яғы, аҙ ғына бына эске яғы, уның эске табан сығып торған кеүек. Тап ошо ярыҡҡа ул тура килә, шулай итеп, туҡыманы бик тығыҙ итеп, һәйбәт итеп, шылмаҫлыҡ итеп тота. Шуға күрә ул миңә бик ныҡ оҡшай. Бына күреп тораһығыҙҙыр. Хәҙер нисәмә йылдар йөрөп, уның хатта төҫө лә уңып бөттө. Әммә ул миңә бары бик тә ҡәҙерле, бик тә яҡын. Минең тәүге киргем. Әйткәндәй, башҡа яҡтарҙа, башҡорт телендә был ҡорамалды тағы нисек атайҙар икән, мин белергә теләр инем. Русса ул пяльцы була. Пяльцы, круглые. Бына беҙҙең яҡта уны кирге тип йөрөтәләр. Солот районында шулай кирге тип йөрөтәләр. Мин ҡәйнәмдән һораштым. Ҡәйнәм әйтә, беҙҙә лә кирге ул ти. Шулай булғасҡа, Иҙел районында ла, Солот районында ла был кирге булып сыға. Ә башҡа райондарда бәлки башҡа төрлө атамаһы барҙыр, белмәйем. Так, тағы ла бер бик тә ҡиммәтле вә зиннәтле тип яратып әйткән һүҙем бар минең. Тағы ла бер менә ошондай бик ҡиммәтле вә зиннәтле, минең өсөн ҡәҙерле бер ҡорамалым бар. Ул шул уҡ кирге. Уның бына һүтә торған, тығыҙыраҡ тарттыра торған урыны ла юҡ. Ул бер-береһенә кейҙереп кенә ҡуйыла. Был ағас кирге. Был ағас киргене миңә ҡәйнәм бирҙе. Уның йәшлек заманынан тороп ҡалған кирге был. Минең ҡәйнәмә быйыл 78 йәш тулды. Бына уның йәшлегенән ҡалған кирге тип һанаһаң, 20 йыл тип кенә алһаң да, 50 йылдан артыҡтыр инде хәҙер был киргегә. Әммә ул шул тиклем еңел. Туҡыма ҡуйып ҡараным мин уға. Туҡыма ҡуйырға ла ул бик һәйбәт, бик уңайлы, ул һәйбәт тота. Бына ҡулда уның ауырлығы бөтөнләй тойолмай, шуға күрә ҡул та алмай. Бик һәйбәт кирге. Ярылмағанда, сатнамағанда, бына бер урынында ғына уның йәбештергән елеме, яғни урысса әйткәндә клейы, аҙыраҡ ҡуба башлаған, күрәһең бына. Саҡ-саҡ ҡына бармаҡҡа эләгеп ҡала ул, аҙ ғына. Әммә тоҡома тарттырғанда ул саҡ ҡына ла ҡамасаулыҡ итмәй. Бына миңә бик оҡшай был кирге. Мин уны киләсәктә бик һаҡлап ҡына тотонорға инем. Так, ҡыҙҙар, шулай уҡ минең бына ошондай киргем бар. Әлбиттә, үҙем ҡул эштәремә ипләп тотонмаһам да, мин балаларҙы өйрәтәм тип алғайным. Бындай кирге икәү ине. Мин уны берһен ҡыҙыма, берһен кесе улыма алғайным. Береһе ошонан ярылып сыҡты. Бына ошо борғосон нығыраҡ борһаң, бына был тирәләге пластмасса шунда уҡ ярыла. Әлбиттә, балаларҙың күңеле ятманы. Беҙгә бит инде әйтә торғайнылар элек,
кулышы менен булаша баланын ядуу матур була дип. Әмма улардын көңүлү ятманы, улар булашманылар. Шуңа күрә был киргелер ята. Әмма хәзер менин балалар үсә. Кул эштен бушай акырын гына, йылдан йылы. Шуңа күрә келәсәктә был киргеләрде кулланып, кул эшләре менен булашып утырырга вакытым күбрәк булыр дип өметләнәм инде. Бына шундай киргеләрдән береһе. Бына кайда неме күргәнмен, шуны хатып алырга тырышканмын инде. Нисектер үземчә запас яһаганмын. Бына ошонда клей эзе бар да, ошонда клей эзе бар. Ошолай утырган, туп килеп утырган булгандыр инде. Ул ахыры уланың этикетка урыны. Тазартып алып коймаганмын, бына алганмын да койганмын. Бына был зур диаметрлы кирге, зур эштә башкарга. Вәт. Тагы кызлар, һезгә минең күрһәтер хазиналарым, байлыктарым бар. Бераз гына шыштырдып алайым. Киренсе ябып койганмын, асан дип. Ошо кул эштерин искә төшергәс, мин әлегеле баягы үҙемә запастар эшләмәксе булып киттем. Иртәме, һуңмы мин уларҙы бары ҡулланасаҡмын, мин уларҙы барыбер тотонасаҡмын. Был ҡул эше исемә төшкәс, хәҙер балалар үҫкәс, уларҙың миңә барыбер кәрәге бар тип. Мин AliExpress сайтында реклама күрҙем. Һәм үҙемә ошо наборҙы, ягъни йыйылманы, үҙемә заказ яһап, яҙҙырып алдым түләп. Бына уның ҡағыҙы, ҡыҙҙар, ҡарағыҙ. Бына мин алғаны, бына ошоһо. Бында әлбиттә төрлө комплектация менән яҙҙырып алырға мөмкин ине. Мин бына ошоһон һайлап алдым. Бына уның ҡағыҙы, ҡағыҙының эсендә иң ябай ғына схемалар бар. Миңә әлбиттә жираф оҡшамай. Ат оҡшай, әммә бындай төҫтәр менән түгел. Бәлки мин аны киләсәктә, кем белгән, был схемаһын башҡа төҫтәр менән үҙгәртермен. Әммә хәҙер схемаларҙа ҡытлыҡ юҡ. Ниндәй схема теләйһең, шуныһын хәҙер интернет селтәрендә табырға мөмкин. Күбеһе уларҙың бушҡа үҙ ноутбугыңа, телефоныңа алырға мөмкин. Бына скачивать дигән һүҙҙе башҡортсаға нисек тәржемә итергә белмәйем. Әммә үҙ телефоныңа алырға мөмкин. Бына шуға күрә бындай схемалар, әлбиттә, улар өлгө итеп кенә һалынған был йыйылманың исенә. Бына шу күбәләк менә матуһаны. Бында инструкцияһы, ҡайһы әйбер нәмә өсөн кәрәк. Бына ҡыҙҙар, ҡарағыҙ. Бына ошо киргеләр төрлө диаметрда, бында 5 ине. Иң бәләкәсе, иң ҙуры. Бына уртала булғаны, тағы 5-нсеһе бар уның. Ул әлегә минең процесста, мин уны һеҙгә аҙ ғына һуңыраҡ күрһәтермен. Так, шуның менән бергә миңә тағы ла бына ошондай ҙур киҫәк канва килде. Әммә был канва артыҡ эре. Бик эре. Был 10-нсы каунт микән ул. Бик эре. Хатта ундан да эрерәктер әле. Әлбиттә, бик матур эштәргә ҡулланырға бармайҙыр тип уйлайым мин был канваны. Белмәйем, бәлки ҡулланып та булалыр. Ҡаты, бер төрлө тупаҫыраҡ эшләнелгән. Бына ул канваның етешһеҙлектәре бар. Кемдең күҙе үткер, күрерҙер. Бына ошонда, бына ошонда, бына ошонда, бына был канва тоҡомаһының ептәре тигеҙ түгел. Быныһы өҙөлөп алынған, еп йәбешкән. Шуға күрә был канвала ҡул эшен башҡарып сығарыу ауырыраҡ буласаҡ.
Шулай да запаста ятһын. Кем белә, бәлки кирәге сығар. Наборда барыбер килгән бит инде ул, аксаһы түләнелгән. Так, ошо наборда тагыла килде. Шаштырдыһым да, ғафу итегеҙ, күрһәткәнем. Бына ошондай 2 еп үткәргес. Энәгә мулинаны тартып үткәрә торган ҡулайлама. Һеҙгә күренәме икән? Хәҙер тағы ла бына ошондай. Әгәр дә яңлышып китһәң, сиккән ваҡытта ипләп кенә кире һүтә торган ҡулайлама. Һүткесте бит инде, башҡортса тағы нисек әйтәйек. Русса әйткәндә распарыватель. Башҡортса һүткес булһын әйҙә. Әгәр дә һеҙ буларҙың башҡортса дөрөҫ атамаһын беләһегеҙ икән, комментариҙарға яҙығыҙ. Мин дә белермен. Башҡалар алдында дөрөҫ әйтермен. Тағы ла бына ошондай 2 мулины үткәргес килде. Бына ҡарағыҙ, ҡыҙҙар. Бына быныһы бәләкәй энәләргә мулины үткәргә, ә быныһы бөтөнләй оло энәләргә, ҡалын мулиналарҙы тартып үткәргә. Бик уңайлы нәмәләр. Уларҙың бер бөртөк кенә етешһеҙлеге бар, ҡыҙҙар, бына мин һеҙгә һөйләп үтәйем. Бында янымда түгел, мин һеҙгә һуңыраҡ күрһәтермен. Бер бөртөк кенә етешһеҙлеге бар. Бына уларҙы үҙегеҙ тотонған тартма төбөнә һалһағыҙ, аҙаҡ кенә шулай тартма төбөнән эләктереп алыуы ҡыйын. Тиҙ генә еп үткәрәм тиһәң. Шуға күрә мин интернетта башҡа ҡул оҫталарының видеоһын да күреп ҡалдым. Бына был тишеге бар бит әле. Ошо тишегенән еп үткәреп, матур ғына суҡтар тағып, уны күтәреп алырға бик уңайлы итеп эшләй башҡа оҫталар. Минең алдан килгән берәүһе бар ине. Мин уны суҡ менән биҙәп шулай матурлап эшләп ҡуйҙым. Һеҙгә аҙаҡ күрһәтермен. Так. Бына былары шул уҡ йыйылма эсендә килгән. Бобиналар була. Башҡортса, русса бобины тип атала инде. Башҡортса нисек атарға ла белмәнем мин. Сөнки тегеү машинаһы булһа, ул шүре булыр ине. Беҙҙең яҡта шүре тип әйтергәр ине. Башҡортса бына быны нисек атарға белмәнем. Бобина икән, ярай, бобина булып ҡалһын. Бына килгән мулинаны һүтеп, ошоға урап, ебенең осон ошонда ҡыҫтырып, үҙеңә алып ҡуйырға уңайлы инде был. Сөнки замана оҫталары хәҙер ошолай бобиналарға урап тота мулиналарҙы. Ә беҙҙең бәләкәй саҡта, хәтерләйһегеҙ микән, әсәйҙәр мулиналарҙы толом һымаҡ итеп үреп, һандыҡтың төбөнә һалып ҡуя торғайнылар. Әсәй тартып сығарған ваҡытта беҙгә уны ипләп кенә шулай һыйпап ҡына ҡарарға рөхсәт ителә торғайны. Ҡул менән тотоноп ҡарарға, йәки үҙебеҙ унан сигергә оҫтармаҫтан элек һис кенә лә рөхсәт ителмәй торғайны. Һәм беҙ әсәйҙең мулиналарына шул тиклем ҡыҙып ҡарай торғайныҡ. Шул тиклем оҫталыҡ өсөн уйлап сығарылған еп һымаҡ инде. Ә беҙҙең һымаҡ уҡыусы балаларға, өйрәнсектәргә төрлө трикотаж әйберҙәрҙе һүтеп, бына шуларҙың ептәрен мулина урынына бирә торғайнылар. Минең өйҙә эшләнгән 2 оло роза сәскәм әле лә әсәйемдә һаҡлана, берһе зәңгәр төҫтә, берһе алһыу төҫтә. Хәтерләйһегеҙме шаҡмаҡ таҫтымалдарҙы? Бына ошондай ҙур шаҡмаҡ таҫтымалға берһе алһыу, берһе зәңгәр оло 2 роза һүрәтен сигеп ҡуйғанмын мин. Әлбиттә, улар шул трикотаж ептәр менән сигелгән. Унда мулинаның хәрефе лә юҡ. Так, артабан һеҙгә йыйылманы күрһәтергә теләйем. Бына ошондай ирмәк кенә әйберҙәр килде миңә. Тағы ла шыштырып алам. Бына быныһы ябай ручка. Ул бик
һәйбәт яҙа, мин уны һынап ҡараным. Бына ҡыҙҙар, тәгәрәп төшөп китмәһен. Ҡарағыҙ, бер яҡ ситенә генә яҙып ҡарайым. Бына был беләһегеҙме нәмә өсөн? Һәр бер сиккән шаҡмағын сиккәне һәм сигелмәгәне менән буталмаҫ өсөн оста схемала һыҙып барһын өсөн был ручка. Мәҫәлән, мин ошо күбәләкте сигергә булдым икән, астан башланым ти, беренсе шаҡмаҡта сиктем туҡыма өҫтөндә, һәм мин уны схемала ошолай һыҙып ҡуям, буталмаҫҡа. Всё, был шаҡмаҡты мин сиктем тип. Бына шуның өсөн эшләнгән был ручка. Бик һәйбәт яҙа.